96, 97, 98 anŭn. Ƀing Yuan tơ rơnŭk kâo tơ kâo thŭn kâo anai kâo tơ ƀuh tơ anŭn. Yuan ñu trŭn pơ ta ñu iâu dân 54 anŭn, dân Bắc Kỳ anŭn. Ñu trŭn kơ anih lŏn tăp ngơ, ñu hmâo kiăng ngă hmua ôh mĕt wa. Ñu trŭn kơ ñu trŭn ta, ñu sĭ kan krô ñu anai, sĭ hra ñu anai, ñu sĭ ƀuh yơh. Lu. Ñu kơnơ̆ng ñu čeng mơ̆n anŭn djăp ƀơ̆ng kơt lăm mơ̆n. Ñu hmâo ngă hmua ôh. Pơ ră anai hiư̆m pă, ană čô čĕ ñu, hrĕ hrŭn ñu. Plei pla ñu mơ̆ng miền Bắc tih hiư̆m pă. Chính phủ kơnuk kơna tăm yơh pơtrŭn. Hlơi kiăng pơdrŏng ñu lĕ. Trŭn pơ anih lŏn Tây Nguyên. Ih thâo kơ ƀang ƀing ñu čih, ƀơi Cần Thơ anŭn yơh. Kơ ƀang Cần Thơ prŏng ta ñu pŏng mơ̆n anŭn. Anŭn thâo kơ ană ƀôn sang ñu. Trŭn anih lŏn Tây Nguyên tih yơh, lŏn tăp ngơ tih yơh. Ñu trŭn hiư̆m pă, ñu trŭn ñu mă sa boh sang. Hmâo ñu wơ̆t ñu trŭn anŭn 500. 50, 100 boh sang, 500 boh sang. Ñu trŭn hiư̆m, kơnuk kơna tăm ñu brơi trŭn tui wai prăk anai dih yơh. Tuh mơ̆ng glai hlô mơ̆ng ƀôn sang ană čar kơmar ta. Bă hră kơ ñu yơh. Kơyâo, ƀu dŏ kơyâo, ñu dŏ ƀơi pơtâo kơyâo, ñu sĭ ƀơ̆ng kơyâo mơ̆n, dŏ ƀơi tơlŏ pơtâo, ñu sĭ ƀơ̆ng tơlŏ pơtâo mơ̆n, Yuan ih ƀuh yơh. Samơ̆ kơ truh kơ ta ră anai hiư̆m pă. Ta kiăng mă bruă kơ ñu, kiăng ñu kơtŭn đuaĭ hĭ, mơ̆ng anih ñu hmâo čim dŏ hăng ană ƀôn sang plei pla ta pô hiư̆m pă ta ngă. Djơ̆ mơ̆ đăp kiăng đuaĭ ñu. Djơ̆ mơ̆ ih čăm piêng kơ ñu. Ih hmâo čăm piêng, hmâo kiăng đuaĭ ñu ôh mĕt wa. Ñu đuaĭ mơ̆ ñu, kơtŭn mơ̆ ñu, ñu soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ră anai. Yuan anŭn hă anai ih ƀuh mơ̆. Yuan. Hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yuan ñu hmâo đaŏ lu ôh. Samơ̆ hă anai kơ̆t lĕ, ñu ruah Yuan mơ̆ mơ̆ng tăm yơh ngă mục sư. Ngă mục sư gơ̆t. Ñu kiăng git gai kơ ană mơ̆ng tơña ta. Wơ̆t Yuan Bắc, wơ̆t Yuan Nam sĕ sĕ đôč. Ih ƀuh yơh. Yuan anŭn hă anai ih thâo, Yuan Bắc ñu lĕ Yuan Bắc djơ̆, Yuan Nam lĕ Yuan Nam djơ̆, kơ abih bang sĕ soh tơ ñu mĕt wa. Anŭn yơh brơi ih ta ƀuh, ih ƀuh, kơmơi kiăng đung anai lĕ tơlơi ruă ruê. Đa lu ayŏng adơi ta hmâo ruă ruê lĕ huĭ. Čô dih, čô dih huĭ, čô dih ruă ruê, čô dih huĭ. Huĭ Yuan ngă sat. Huĭ Yuan ƀu brơi braih ƀơ̆ng. Huĭ Yuan ƀu dưi bruă, ƀu thâo jing, ƀu dưi păt klĕ lŏn ala, tăp ngơ ta. Huĭ Yuan ngă sat, anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yuan anŭn lĕ anai. Tơdah ih huĭ hlơi či ngă kơ ih. Tơdah ih glĕ pơ sang ih yơh tơngan tơmơ̆ hlâo tơ ih arăng yap ih mơnuih soh lĕ mơ̆, ăt tơm ih mơ̆ ih. Tơ ih lăn ih nao. Yua anŭn kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê abih bang bruă ih anăm huĭ sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn kâo hmâo brơi čah hăng gơ̆p mơi. Ih ngă anai ih djai lah ñu lĕ. Hă anai ta hmâo tơlơi dưi djơ̆ ih tlaih ih nao pơ rơngiao dih ñu lĕ. Bruă ƀu hmâo tơlơi dưi ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ih klĕ Việt Nam, Việt Minh, Việt Minh ñu djai ih. Kơnơ̆ng ñu čoh ngă ñăm ñu ih. Ih ƀuh yơh tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp lĕ anŭn Cộng sản Việt Nam. Ñu čŭt čur pran ñu rơdu yơh. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă ih ngă bruă ih khĭn mơ̆ ih kơ lĕ. Tơña kơ anŭn, dăng yơh plei pla. Dăng ta pô, tăm yơh. Yua anŭn kâo pơmĭn ñu hiăp anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Ta dŏ ƀơi lŏn ala kơnuk kơna Việt Nam, Việt Minh tih ta huĭ. Huĭ arăng ngă sat kơ ta. Ih đuaĭ čar arăng laih tŭ huĭ dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn kâo lĕ kơ ñu anai. Tơlơi klĕ. Tui hluai kâo. Kâo kiăng klĕ, kâo klĕ, kiăng dŏ, kâo dŏ, kâo huĭ. Ih pơdjai mơnuih hă? Tơdah ih ñu lĕ ih soh kơt ih soh. Tơm čô. Boh hră čơ kĭ ih, nao kĭ, nao krư̆ ƀing Yuan ñu. Sa. Brơi ta thâo. Brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng. Tơm čô ană mơnuih Yuan ñu ih pơdjai kơ ñu. Tơ ih đuaĭ čar arăng lĕ ñu kiăng ngă kơ ih. Ră anai arăng tơ mă bruă hăng anai tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih ta hmâo huĭ sa mơta khŏm kơt ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă. Kơ tơlơi thâo pơñen. Ih lĕ ih soh yơh, ih lĕ ih. Ih ƀu hmâo soh ôh, Yuan gơ̆ lĕ ih soh. Yuan lĕ ih kê sao ƀu yơh. Yuan ih lĕ ih chia rẽ, Yuan lĕ ih phân biệt chủng tộc, ih ƀu yơh. Yuan lĕ. Tơdah ih phân biệt ñu, ñu thâo nao dŏ mơ̆ lŏn Tây Nguyên ih. Tơdah ih chia rẽ ñu, ñu thâo nao dŏ mơ̆ lŏn ala tăp ngơ ta. Ñu ƀu thâo ôh. Yua ih tŭ jum kơ ñu. Ñu yơh phân biệt chủng tộc, ñu yơh ƀing Yuan klin anai chia rẽ. Kơ ană ƀôn sang ta ih đaŏ mơ̆. Đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, yua pă. Nao dŏ sang gơ̆ lĕ pơkiaŏ đuaĭ sang gơ̆, kiaŏ čăm piêng kiaŏ pơdjai gơ̆. Hlơi găl anŭn. Yua anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kâo jing anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Kâo thâo abih bang kơ tơlơi anai, kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan. Kâo hăng Yuan kâo ƀuh abih bang bruă. Kâo hmâo hil ñu kơ ană plơi pla ñu, kâo hil ƀing kơnuk kơna ñu ngă bruă ƀu djơ̆. Ră anai ta pơkơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna ta ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ñu pô ôh. Ană ƀuôn sang ñu ƀu thâo pô ôh. Akŏ ñu tlưh, ană ƀuôn sang ñu či kiaŏ tui yơh. Anŭn ta mă bruă hơnai ta kiăng lĕ hăng ñu khŏm pŭ kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng ta khŏm pŭ kơ ñu mơ̆n. Anŭn ñu mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơña kơ anai hiư̆m pă lĕ, rơngai kơ kơdih lĕ lŏn, rơngai tơlơi mơak hiư̆m pă Yuan ñu dŏ ta mơ̆n. Ñu dŏ hăng ta tơdah ñu anăm dŏng tuh jia kơ ta. Tơdah ñu anăm tuh jia ñu kơ quyền ñu kơ lĕ ta hmâo kăn pŏng ñu. Lĕ ih kăn kiaŏ đuaĭ ñu lĕ. Ñu tŭ dŏng kơ lĕ ñu pô yơh. Anŭn yơh arăng lĕ kơ anai dơ̆ng. Arăng lĕ pơ anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Hă anai lĕ đa dŏ ung Yuan, đa dŏ mŏ Yuan, hiư̆m pă ƀing ñu kơdih. Yua anŭn ƀing dŏ ung Yuan anai, ƀing dŏ mŏ Yuan anai. Tơ ñu anŭn bruă ñu kơnơ̆ng ană ƀuôn sang đôč. Ñu ƀu dưi djă bruă mơ̆ng kơnưl. Ƀu djă bruă kiaŏ kri kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Yua anŭn arăng lĕ ră anai hlơi khua ta. Anŭn kâo kiăng tôm biă ruă ruê. Khua ta ră anai kơ abih bang bruă. Ană ƀuôn sang ta ih khua met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah ih lĕ pơ Mi lah khua. Mi ka ƀu thâo, ta ka ƀu ruah kơ ñu. Tơdah ih lĕ pơ Thái lah khua. Ta kăn thâo krăn ñu mơ̆n. Ră anai khua arăng ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ruah khua. Khă dah quốc tế dih ta mơ̆ arăng lĕ ơ anai yơh kơ tơm ih khua ih prŏng anai. Khua sa tơm brơi tơm dih ta ƀuh ñu wai lăng ană plơi pla ôh. Hiư̆m pă, tui ngă khua, mơ̆ng ngă khua. Yua anŭn ră anai ta pơplông tŏng đuaĭ pơpơčah mă bruă kiăng rơngai kơ ană ƀuôn sang. Ta ƀuh hlơi met wa khua mơtuan ƀing rơgơi kơnuk kơna. Pô anŭn ta ruah ñu kơdih met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Wơ̆t kâo hăng ih, ta ruah. Ta ruah tơ ñu. Ñu thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng djăp, ñu thâo khăp, ñu thâo pơtrŭn bruă. Ta ruah tơ ñu. Ră anai ih ƀuh ta đa lĕ dih khua lah, dih khua lah. Đa ta pơhil kơ ta lĕ kơ ƀu thâo bruă lĕ kơ thâo bruă mơ̆. Kơ Yuan hil, Yuan mă pơdjai hĭ kơ ih ƀuh yơh. Tui lĕ wai mă thâo kơ pô kơ kăn lĕ lĕ kâo ih khua kâo khua. Mơ̆. Kơ lĕ kâo mă bruă pơala kơ ană ƀuôn sang. Yua kơ ană ƀuôn sang kâo arăng tŭ juă kơ lĕ ih ƀuh yơh. Kâo pô mpah kâo pô kâo hiăp kơ mơsĕ mơ̆n. Kơ kăn lĕ ơ mơ̆n, ơ met. Ơ đeh đeh, ană biă. Kơ iâu wai kâo khua mơ̆. Kăn lĕ mơ̆ng kơ khua. Mă yơh ană biă kơ lĕ. Abih bang bruă. Ta nao pơ anăp yơh. Pô dih ayŏng khua, pô dih ayŏng khua ai ñu. Khă dah ayŏng khua ta mă ñu ƀu ngă bruă ñu ta tui mơ̆ hĕ. Ta hmâo tui kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi rŭ rê kơ ană ƀuôn sang ta abih bang bruă ta nao pơ anăp. Anăm lĕ luh kơ arăng ôh, ta lĕ khua pô dih, khua pô dih ta ƀu thâo. Ta mă bruă kơ ană ƀuôn sang yơh. Khua lĕ, leh bruă kơdih. Mơ̆ng anŭn anai ta ruah ñu. Mơ̆ng anŭn ta pơđung đĭ, pơdŏng đĭ rup ñu. Khua ta anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi. Anai hlâo abih mông lĕ ayŏng adơi khăp ih hmâo mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê grăp mơnit mông grăp lĕ. Anŭn pap ñe hă, sĭt nik kâo ruê anai kăp tŭm nŭm ôh ayŏng adơi. Kâo pap ñe Dega News anai kơ pơdah hăng tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ta anăm rŭng răng, lĕ anăm huĭ hyưt, anăm kơbla ôh, abih bang bruă ta ngă. Yua bruă hmâo sĭt. Wơ̆t tơlơi tơnap, wơ̆t tơlơi dleh. Wơ̆t tơlơi djai brŭ, wơ̆t tơlơi sang krư̆ mơnă, wơ̆t tơlơi rin ƀun, nao pơ anăp, anăm lăng pơtlôn. Yua anŭn tơlơi đaŏ kar kaĭ, bruă lŏn čar kar kaĭ, mơsĕ mơ̆n. Bơni ră ƀă anih ta ƀă plơi.